المصلين, дан ма деззара ламаз до цара. Ламаз до цара шайн хеннахь, Делах кхоьруш болуш, Делан дикане сатуьйсуш болуш, Дала шайна гечдара а лууш. ХӀунда аьлча ламазе хӀун до хьуна аьлча, иза АллахӀ Дала уггар хьалха хоттур долу хӀума ду эхарт дийнахь. Цу кепара нагахь санна и ламаз хьан дика хиллехь, къобал хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамал хьан къобал а хир йолуш, ламаз къобал ца хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамал къобал хир а йоцуш. Аьлча ахь еш йолу хьан дика Ӏамалаш йоьзна ю ламазах, йихкина ю ламазах. Нагахь санна ламаз хьан къобал хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамалаш хьан ягар йийр ю, къобал ца хиллехь, ягар йийр а яц. Оццул чӀогӀа коьрта хӀума ду и ламаз. Цундела Дала дуьххьара боху кху аят чохь: «إلا المصلين», ламаз деш боцурш аьлла. «الذين هم على صلاتهم دائمون». Ткъа и ламаз мичча-мичча хене дича мегаш дуй иза? Дера дац. Даиман до цара и ламаз. Даиман до цара и ламаз. Шен луучу хенахь ца до цо иза. «والذين لصلاتهم يحافظون» ма-аллара Дала. Шайн ламаз хан ягар йо цара. Дала кхечанхьа ма-аллара: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъала ламаз тӀедиллина ду ша, боху Дала, шен хен дар. Амма цхьаболчара хӀун до? Ӏуьйра ламаз малх хьара а баьлла, тӀурнене баьллачу хенахь до. Аьлча цу хенахь ламаз цуьнан къобал дац. Ламаз цо дан дезаш ду шен хеннахь. Шен хеннахь дан дезаш ду цо, сама а ваьлла. Амма Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз къаьсттина дог ца дохуш, шен хен ца дар, иза мунафикъан сифат ду. Дала кхечанхьа ма-аллара: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Уьш ламазанна а ца богӀу, партал а болуш бен, дог ца дохуш цхьа, дог ца дохуш, хала богӀу уьш. Аьлча дог ца дохуш ламаз дар, иза мунафикъан сифат ду. Амма ламаз хаза а хеташ, самукъа а долуш, хаза хьожа а тоьхна, шена Ӏатар а тоьхна, тӀаккха хаза цӀенца бедарца, хаза ша Далла дуьхьал дӀахӀуттуш ву аьлла а долуш, шен эцу ламазанца кхидӀа йолу Ӏамал йихкина хилар и дагахь а долуш, Деле дикане сатуьйсуш, Дала шена гечдарна сатуьйсуш, иштта дезаш ду цо и ламаз. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха олуш хилла хьуна аьлча, Билале, радияллаху Ӏанху, молла кхайкхахьа вайна олуш хилла. СадаӀар дара вай ламаз дина аьлла. Аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, садаӀар лаьрра ламаз дара. ХӀунда? И ламазан тӀехь дуьнен чохь болу ша болу бала, гӀайгӀа, сингаттам хӀара дан дезар вахар вара, муххале а дитт деш, нийса цхьана АллахӀан ойла еш хилла дера цо. «الذين هم على صلاتهم دائمون». Даиман бу уьш шайн ламазан тӀехь. معناه, цуьнан маьӀна ду, боху Ибн Касира, «يحافظون على أوقاتها وواجباتها». Аьлча цара шайн ламазан хан ягар ларйо, иштта цу ламазанна важибаш лардо цара. Важибаш лардо, арканаш ларйо. Аьлча шен луучу кепара, шен луучу хенахь ламаз ца до цо. Я уьш шадерриге цхьа вовшах а тухий, буьйсанна цӀа веанчу хенахь, пхьуьйрачу хенахь ца до цо. Делкъе, малхбузе, маьркӀаже, пхьуьйре цхьаболчара санна. Я дог ца дохуш, цхьа партал ваьлла а ца до цо. Делан дуьхьа дан ма-дезара доггах Делах кхоьруш волуш ламаз до цо. «والذين في أموالهم حق معلوم». Иштта бу уьш, боху АллахӀ Дала, шайн даьхнийн хьакъ хууш. Дала хӀокху меттехь иза ламазах лаьцна кхечанхьа муха боху аьлча, сурат Муъминун чохь: «قد أفلح المؤمنون», боху Дала. Декъала хилла бу и ийман диллина болу нах. Юха Дала цигахь уьш декъала хилар бахьанашах бахьана хьадуьйцу: «الذين هم في صلاتهم خاشعون», аьлла. Уьш болун дела шайн ламазан тӀехь шех кхоьруш. Шех кхоьруш бу уьш, боху АллахӀ Дала. Стенах кхоьру уьш аьлча, АллахӀа шен ламаз къобал ца дарна кхоьру уьш, АллахӀ Дала шайна геч ца дарна кхоьру уьш, АллахӀе дикане сатуьйсу цара, АллахӀан Ӏазабах, жоьжахатах кхоьру уьш.